Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix dorngx, Ziouv yaac goux beu mbuo yietc zungv, dorh mbuo ih ndorm nzuonx naaiv singx dinc daaih oix juangc jienv mbuo nor ceng taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mangc gaax gengh nyiec nyei haaix dauh mv gaengh duqv bieqc nor, mbuo bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv nor, mbuo lomh nzoih oix jiez gorn ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Mv jiex maaih eiv camv nyei oc. Oix zuqc mbuox ndiev dauh maaih eiv zueiz nor, mv jiex maaih eiv kungx camv nyei. Nor mbuo lomh nzoih souv jiez sin daaih mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, hlo haic nyei Tin-Hungh. Jiez gorn dongh setv mueiz dauh Ziouv, dongh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex beu yie mbuo, goux yie mbuo, gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx, jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei ziangh hoc. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ziouv ih ndorm aengx duqv dorh jienv mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv singx dinc daaih, juangc jienv yiem naaiv oix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, maaih deix yie mbuo yiem nzungh, maaih deix yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh, yaac maaih deix dauh baav ninh mbuo mv suangx leic yiem ndie dorngh. Zaangc Diex, gunv yie mbuo yiem norm dorngx, Ziouv goux beu dauh dauh mienh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix tengx laanh laanh mienh, goux beu laanh laanh mienh. Ziouv aac, yie mbuo bieqc taux singx dinc daaih, bun yie mbuo longc nzengc hnyouv ceng meih, taaih meih, fu-sux meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh ih ndorm ndau koi norm ziangh hoc, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo. Laengz zingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Orn yietc taux yietc zungv mbuo mienh muoz. Mv baac da'yietv diuh nzung mbuo oix ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh zoux mbuo nyei Ziouv, goux mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo mbenc ziangx hnyouv jiez sin Ziouv daaih hnamv Ziouv daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Nor mbuo lomh nzoih baengh orn nyei zueiz njiec oc. Ih zanc taux zinh gaeqv, zinh gaeqv. Sin oc. Is anyone here first time to worship with us? Please stand up. We would like to welcome you. Daaih maaih oc, daaih buatc mbuo ganh nyei hmuangv doic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jienv mbuo hnangv nor mbuo daaih aengx souv jiez sin, daaih aengx juangc jienv ceng Tin-Hungh, souv duqv deix souv, souv mv duqv deix mv benx nyungc oc. Mbuo ziangh se weic yiem Ziouv Yesu bun ninh nyei nziaamv liouc nzaaux mbuo. Yiem weic Yesu zorqv maengc fungx Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh sueih mbuo dorh teng mbuo, longc jienv mbuo norm ziangh hoc. Jiex mingh diuh gorngv, yie naaiv diuh hnyouv maaih Ziouv longc jienv, cingx maaih yiem jienv taux ih hnoi zeiz nyei oc. Se gorngv maiv Ziouv yiem mbuo hnyouv nor, dingh haiz aqc duqv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei sin kouv gau mv baac mbuo nyei hnyouv haih maaih baengh orn nyei weic zuqc mbuo nyei Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo nyei nqa'haav laai nzung se benx hoc dauh nzung, 2023 nyei hoc dauh nzung. Zaangc Diex, ih zanc yie oix nzuonx lorz Ziouv. Yie hiuv duqv yie ganh se benx dingx laaih wuov dauh. Maaih ziangh hoc mbuo gengh leih Ziouv go, mbuo yaac wuov gorngv mbuo zipv sienx Ziouv, maaih ziangh hoc mbuo leih Ziouv Tin-Hungh go, mbuo zuqc ging jienv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, gan Ziouv Tin-Hungh. Zingh mbuo dorh nzung mienh deix zungv faaux bun yie mbuo yietc zungv beic jienv yiem biauv nyei faaux jienv mbuo faaux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm buatc mienh zoqc zoqc nyei oc, yie buatc hnangv, haaix dauh longx nyei fai mbuo? Longx hnangv naaic, laengz zingh oc, mbuo se naaic dau mbuo doic, se Tin-Hungh mbuo dauh naaiv longx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv gunv mbuo daaih taux naaiv yaac fih hnangv nyei daaih se yiem nzunc, yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv caux jienv yiem nzunc nzunc nyei yietc zungv juangc jienv ceng Tin-Hungh longc norm ziangh hoc zanc mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Meih zoux yie mbuo maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo norm-norm ziangh hoc meih yaac zoux yie mbuo dauh dauh baengh orn nyei jiex muonz, bun yie mbuo ih ndorm mbenc ziangx hnyouv nzuonx daaih juangc jienv naaiv ceng meih, taaih meih, zoux yie mbuo yietc liuz nyei Ziouv dauh Tin-Hungh. Maiv goiv yietc hnoi, ih hnoi, njang hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei dorh yie mbuo, korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh. Ih zanc yie mbuo yaac oix gapv jienv dongh yie mbuo nyei sienx fim, dongh yie mbuo ndorm muonz meih qiemx bun yie mbuo qiemx zuqc longc nyei naaiv deix yietc zungv zinh nyaanh, bun yie mbuo maaih gaux longc, bun yie mbuo longc yaac haih jangx taux naaiv meih nyei en, bun yie mbuo duqv maaih zinh nyaanh maaiz nyanc maaiz hopv liuz, bun yie mbuo jangx taux ih ndorm yie mbuo aengx gapv jienv yiem naaiv jiu-baang dorh nzuonx daaih zoux gong yiem jiu-baang qiemx zuqc longc nyei naaiv deix yietc zungv. Zaangc Diex, ih zanc meih koi yie mbuo yietc zungv dauh dauh hnyouv gaengh maengc ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh qiemx nyei oc. Laengz zingh Zaangc Diex ceng meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo yaac aengx dingh jienv mbuo lauh deix mbuo haiz mbuo nyei buonc aengx jiez gorn mbui jienv mingh aqv, jangx jienv mbuo aengx bungx faix mingh. Haiz mienh jienv korv mbuo nor bungx faix mingh, zaih bungx daaih, mv baac mbuo da'maanc korv. Naaiv se gorngv yietc norm buonc mbui nor mbuo yietc zungv mangc nzengc mi'aqv oc. Mv baac yietc buonc mbui nor mbuo yietc zungv ziex dauh mangc bung mi'aqv, mangc norm buonc mi'aqv. Nor laengz zingh oc. Lungh ndongc ndiev hnangv haaix nor yie mbuo zoux aqc bun mbuo naaic nor, se biux mengh yiem Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo daaih. Ih ndorm yie oix mangc taux wuov Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo. Ninh zeix mbuo naaic se hnamv ninh nor, mbuo duqv zuotc daaih ninh hnangv haaix nor zeix mbuo, mbuo yaac duqv zuotc daaih Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv haaix nor oc. Liuz nor, ih ndorm nor se borqv deix dien nyei douz, dieh nzunc aqv, mbuo cingx haih mangc mingh gauh ndo deix, mangc gaax wuov mbuo hnangv haaix nor haih dangv mbuo ganh fai oc. Da'faanh mbuo mangc ninh nyei gorn-ndoqv yietc zungv yiem haaix daaih mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nor, mbuo daaih zuqc mingh the very beginning, Genesis oc. Yiem wuov mbuo nyei mienh naaiv, naaiv Ging-Sou, yie daaih longc naaiv sitv naaiv oc. Tin Deic Douh, Genesis, yietc zungv gan jienv naaiv buo wuov pin oc, buo pin, pin buo, page 3, pin buo. Yietv janx bieqc ninh zanc naaiv, da'faam wuov pin oc, ok, ok, yes, yes. Tov zuiz, da'faam wuov pin mv baac ninh nyei zaang nor, da'yietv zaang. Tov zuiz, da'faam meih mbuo gan jienv yie nor, same page nor daaih yiem naaic. Naaiv se wuov zinh ndaangc wuov, ninh gorngv wuov the first day, Tin-Hungh, you know, let there be light, maaih njang, maaih saeng-kuv. Naaiv se wuov jiex dien naaic, yiem wuov da'yietv zaang, yietv zaang 28 yiemc, 28, 1:28. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo, bun haaix dauh? Bun wuov Aa^ndam oc. Ninh gorngv, yie Aa^ndam caux Haawaa lorqc, mv baac wuov, gorngv, aengx gorngv taux Haawaa taux 28, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buang lungh ndiev, yaac gunv duqv Ok, ginv duqv buatc lungh ndiev nyei ganh ganh ga'naaiv. Dauh nyungc mbuo duqv zuotc se Tin-Hungh oix mbuo wuov gunv lungh ndiev oc. Ninh zungv gorngv joux waac, maaih fu'jueiv daaih yietc zungv lomh nzoih daaih gunv lungh ndiev. Gunv se mv zeiz gorngv mbuo wuov zoux wuov hnangv nor, gong-ziouv daaih hnangv bossy wuov oc. Gunv se mv zeiz gorngv naaiv yie benx hungh, meih mbuo yietc zungv oix zuqc, no, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh longc nyei joux waac gunv naaic se bun mbuo duqv dorh longx, bun mbuo liuc leiz oc, bun mbuo mangc taux. Naaiv se aengx heuc mingh bun mbuo gorngv Tin-Hungh ganh, ninh ganh yiem wuov tin-dorngh caux naaiv yietc zungv lungh ndiev naaic ninh yaac gunv, ninh yaac liuc leiz. Ninh zeix mbuo daaih aqv, bun ninh nyei njang-laangc duqv hinc yiem mbuo cuotv oc. Ninh hnangv haaix nor, ninh yaac hnangv nor zeix bun mbuo. Dauh nyungc se ninh oix mbuo hiaangx daaih gunv liuc leiz lungh ndiev caux yietc zungv oc. Da'nyeic wuov, yie oix bun mbuo duqv buatc se yiem norm wuov 28 yiemc naaic, se jiez gorn Tin-Hungh buang waac. Ninh buang waac. Ninh hnangv nor buang waac se zieqv gorngv ninh zieqv duqv mbuo, ninh buatc mbuo. Ninh mv zeiz gorngv, what does the word know mean? Does that mean to ignore? No, no. No. Okay, never mind. Yeah, is that what it means? Okay. Tin-Hungh ninh mv zeiz ignore mbuo, ninh mv zeiz nduov wuov huing, nduov wuov daaux nqaang daaih, ninh mv hnamv taux mbuo fai mv buonc taux mbuo. Ninh mv nqemh mbuo. Duqv buang waac se weic zuqc mbuo hnamv mbuo nzauh heix taux oc, mbuo cingx buang waac. Mv zeiz nor mbuo mv gorngv haaix nyungc oc. Dauh nyungc nor ninh oix mbuo haih maaih gunv liuc leiz lungh ndiev nyei jauv. Da'nyeic aqv, ninh buang waac mbuo naaic se ninh orn mbuo mi'aqv. Ninh zieqv duqv mbuo benx mienh, ninh zieqv duqv mbuo maaih jaax-zinh oc. Da'faam nor wuov, ninh aengx hnangv nor gorngv, maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, bun mbuo norm-norm dorngx naaic duqv maaih mbuo nduov oix nyei, mbuo oix zoux nyei, nduov fill the earth and subdue it. Naaiv nziex confused a bit. So in the English, God put himself in us. There's three parts that I want to show here. The first part is that he acknowledges us, he recognizes us, therefore he gives us instructions. So first, to know that you matter, okay? The second one is he's saying, have kids, fill the earth, take care of it. So that's the second one, is he wants us to be able to take care of things, to rule over. Okay. Da'faam aqv, da'faam mingh taux. Da'faam aqv, nduov wuov, nyanc hopv nyei jauv oc. 29, Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc la'nyiev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei biouv jiu bun meih mbuo nyanc. Yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv. Yie zorqv nyungc-nyungc nie-maeng bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv, ziouc za'gengh hnangv naaic. Dauh nyungc ninh oix mbuo wuov duqv gunv lungh ndiev liuc leiz. Da'nyeic aqv, ninh yaac zieqv duqv mbuo. Da'faam aqv se nyanc hopv nyei jauv oc. Nyanc hopv nyei jauv. Naaiv se buo nyungc naaiv nyei eix leiz se wuov ninh hnangv nor zeix mbuo daaih weic zuqc ninh naaic hnangv nor. Maaih deix mbuo hnamv taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc ninh dorh mbuo nzuonx mingh nor, yiem tin-dorngh naaic, hnangv haaix nor, zueiz jienv hnangv fai? Maiv hiuv zoux. Oc, tin-dorngh naaic mbuo hnamv taux nyei fai? Naaiv se biux mengh gorngv mbuo yietv mingh taux tin-dorngh naaic nor se maaih nyungc zoux, ninh yaac se maaih gong bun mbuo zoux, maaih liuc leiz longx nyei gong. Wuov da'nyeic aqv, ninh yaac oix mbuo caux ninh gunv lungh ndiev dorh. Wuov naaic se dauh nyungc, da'nyeic nyungc aqv. Yiem wuov Revelations, nqa'haav laai wuov buonv sou, Laauc Yaangh wuov, yaac gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mingh taux tin-dorngh naaic, mbuo mv maaih zuiz aqv, mbuo maaih siang-nqorngv-famv siang-sin daaih nor, mbuo duqv buatc ninh nyei zien njang-laangc nor, mbuo ganh wuov, mbuo duqv buatc ninh mv maaih zuiz nyei m'zing fai hnyouv naaic nor, mbuo daaih oix wuov buoqc zaangc ninh hnamv nyei oc. Yie doqc jienv sou nyei ziangh hoc, yie ziouc hnamv aqv naaic, mingh taux tin-dorngh daaih yietc liuz nyei buoqc zaangc hnangv fai orqc, daaih yietc liuz gueic jienv baaux nzung fai yaac mv zeiz, weic zuqc mbuo yaac duqv buatc ninh, mbuo yaac duqv caux ninh, mbuo yaac hnyouv zanc-zanc wuov buoqc zaangc jienv ninh, hnamv jienv ninh. Yiem naaic aqv, wuov Laauc Yaangh yaac gorngv taux mbuo duqv bieqc tin-dorngh liuz nor, ninh oix wuov benx, Ging-Sou gorngv feast, benx domh, feast, how do we say that? Wuic, domh wuic bun mbuo aqv. Liuz nor, wuov se maaih nyungc buo nyungc oc. Yiem naaiv buo nyungc naaiv se Saadaan oix wuov ging borqc mbuo yiem naaiv. Ndaangc mbuo mingh mangc naaic, yie aengx oix mbuo mangc dangh wuov da'nyeic zaang, da'nyeic zaang, chapter 2. Aengx duqv mangc naaiv aengx gauh zoqc deix dien. Chapter 2, wuov 15 yiemc. Yes, 2:15. Laaix aengx duqv bun mbuo buatc gorngv Tin-Hungh hnangv nor paaiv bun mbuo hnangv nor orn mbuo naaic, ninh mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv, ninh yaac gorngv i nzunc oc. Verse 15. Okay, verse 15. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ninh, mbuo aengx duqv buatc oc. Bun mbuo fioux, goux jienv, duqv gunv, take care of the earth oc. Mbuo nyei gong naaic hnangv nor, mv zeiz la'guaih hnangv naaiv zoux forqv naaiv, mbuo zoux haaix nyungc hopv nyei jauv daaih la'guaih zoi wuov wuom, no, weic zuqc mbuo yaac qiemx zuqc hopv nyei. Naaiv mbuo yaac oix zuqc take care of the earth. Ninh gorngv nzunc oc. Laaix 16 yiemc aqv. Ziouv hatc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungv biouv yaac nyanc duqv nyei. Haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc, nyanc nyei jauv. Naaiv mbuo aengx skip deix dien jiex 19 wuov yiemc oc. Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie daaih. Okay. Nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc ziouc dorh daaih bun wuov laanh mienh mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox. Wuov laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox. So pretty much God is saying, Adam, Eve, whatever you see, rule over it, take care of it. You get to give them names. Okay? Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo yietv cuotv seix daaih naaic mbuo, mbuo duqv bun ninh mbuo mbuox. Mbuo yaac se mv zeiz gorngv la'guaih bun mbuox hnangv. Ninh nyei mbuox yaac maaih eix leiz weic haaix diuc, weic mbuo hnamv. Tin-Hungh se oix mbuo hnamv naaiv, wuov lungh ndiev se mv zeiz gorngv hnamv se bun mbuo hanc, bun mbuo hnamv se bun mbuo duqv maaih hnyouv daaih oix gunv liuc leiz gaux. Yie mangc daaih nziex muonh yaac mv bei. Wuov, Tin-Hungh caux jienv wuov, ninh mbuo i hmuangv yangh naaiv lungh ndiev. Wuov, mangc gaax, wuov norm ga'naaiv maaih biei camv nyei, yaac nyaah laic nyei, yaac nyorng, yaac tiux, yaac buatc henv nyei, heuc haaix nyungc orqc? Hiuv, bun meih ganh ginv. Yie mv ziex heuc nda'maauh bei orqc. Ok, nda'maauh mi'aqv. Nyungc wuov ni, wuov norm naaiv yaac aengx buatc siepv, buatc nzueic, buatc henv, jangx ndaauv deix dien, yaac mv baac maaih biei deix nyei naaic. Mangc deix Tin-Hungh, kaux jienv mbuox, maaz, ok, mbuo heuc zoux maaz, muonh nyei fai orqc? Weic zuqc mbuo an jienv buoz, mbuo duqv hnangv nor naaic aqv. Tin-Hungh bun mbuo duqv caux ninh hnangv nor naaic yiem tin-dorngh naaic. Tin-Hungh yaac mv zeiz gorngv wuov oix heuc mbuo nuqv jienv mbuo hnangv haaix nor yiem, weic zuqc mbuo duqv buatc ninh nyei zien njang njang-laangc nor, mbuo yaac hnamv ninh aqv. Mbuo hnamv ninh nor, ninh yaac se mv oix wuov hnangv nor gunv mbuo, ninh yaac oix mbuo duqv caux ninh oc. Tin-Hungh nyei hnyouv ninh hnangv nor. Okay? So, ndau nyungc, aengx wuov gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Da'nyeic nyungc aqv, ninh aengx gorngv taux wuov, liuc leiz dorh naaiv gunv lungh ndiev. Da'faam nyungc aqv se wuov, duqv bun ninh mbuo hnamv hnangv nor mbuox. Oc, mbuo duqv buatc la'gi nzunc. Weic zuqc ninh hnangv nor zeix mbuo. Nyungc mbuo dorh daaih hnamv oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic aqv, maaih buo nyungc mbuo nziex nzauh heix taux camv camv jiex. Mbuo maaih qiemx zuqc nyanc hopv naaic yaac longc jienv. Mv baac yietv benx zuiz liuz naaic, hnangv haaix nor tiuv? Nyanc hopv se benx mauv. Oix longc gauh camv wuov dauh, mbuo oix siou camv nyei hnangv nor. Aeqv, mbuo hnangv nor zoux daaih nor, biux mengh hnyouv, biux mengh mbuo hnamv taux, mbuo guaax hnyouv taux mbuo ganh gauh camv mi'aqv. Naaic yaac biux mengh gorngv mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh laengz ceix wuov ndaangc hingv nyanc hopv bun mbuo oc. Weic haaix diuc? Weic mbuo dorh daaih camv, dorh daaih siou jienv camv nyei oc. Hnangv nor nor mbuo hnoi jiex hnoi mv zeiz bangc ninh aqv. Mbuo bangc mbuo ganh nyei banh zeic oc. Buatc nyei, ninh hnangv nor zeix mbuo daaih naaic, yietv benx zuiz nor mangc hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc aqv, wuov taux gunv lungh ndiev nyei jauv oc. Maaih deix naaiv, daaih hnangv nor, I wanna be the best. Yie oix benx meih nyei boss. Yie oix jiez gorn norm, I don't know, company, organization. Yie oix duqv bieqc position, yie oix duqv faaux hnangv. Yietv benx zuiz daaih naaic hnangv nor oc. Mv baac se Tin-Hungh zinh ndaangc zeix mbuo daaih an jienv mbuo nyei hnyouv naaic se mv zeiz maaih mv nyungc nyei hnyouv, mv zeiz maaih mv nyungc nyei hnamv. Yietv zuiz bieqc daaih naaiv hnangv nor mi'aqv oc. Da'faam wuov, mbuo mangc yiem 1 zaang 28 wuov, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo oc. Se naaiv se ninh orn mbuo, ninh zieqv mbuo wuov. Mv norm wuov da'faam naaiv zuqc yietv bieqc daaih nor, hnangv haaix nor? Mv qiemx zuqc Tin-Hungh zieqv yie, yie oix mienh zieqv yie, hnangv naaic yie cingx oix zoux loh. Mienh tongx nimc yie, duqv buatc yie, duqv buatc yie zueiz, mv zueiz nor buatc yie henv, mv henv nor buatc yie maaih nyaanh. Mv maaih nyaanh nor yie maaih bou, yie maaih mienh daaih fu-sux yie, daaih yie zoux dorngc mv baac maaih mienh daaih caux yie gorngv, daaih tengx buang yie, ok oc. Yietc zungv naaiv biux mengh daaih gorngv Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo, mv baac yietv zuiz daaih nor hnangv nor. Mbuo maaih gorngv camv nyei oc, yiem mbuo nyei ndo wuov gu'nyuoz. O, dauh dauh hnangv nor zoux fienx yie. O, dauh dauh hnangv nor gong-baeqc hnangv naaiv hnangv naaiv. Ndo wuov gorngv naaiv gorngv wuov, ninh mbuo zoux jienv hnangv naaic aqv. Mv aqc oc, it's not hard to figure out. Yiem naaiv buo nyungc naaiv oc, Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo daaih naaic aqv. Mbuo mv bun ninh dorh mbuo, mbuo mv bun ndo wuov Singx Lingh daaih njaaux mbuo hnangv haaix nor hinc ninh nor, mbuo zoux dorngc nor hnangv nor. Bieqc deix dien doz mi'aqv oc. Ndo wuov, ok, buatc nyei, yiem wuov Tin Deic Douh, yiem wuov Genesis. Naaiv se ndo wuov Ging-Sou naaic maaih Old Testament caux ndo wuov New Testament. New Testament naaic se ndo wuov yiem Yesu daaih nyei ziangh hoc aqv. Mv zuqc mbuo bieqc dangh wuov New Testament aqv oc. New Testament naaiv, naaiv buo nyungc dorngx naaiv ndo wuov Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo daaih aqv. Mbuo aengx hnangv haaix nor duqv buatc yiem ndo wuov New Testament. Mbuo se duqv buatc yiem wuov Yesu oc. Luke, Lugaa, da'faanh meih mbuo gan jienv yie yiem naaiv wuov siqv nyei Ging-Sou nor, ninh nyei page, ninh nyei pin se 1503 wuov oc. Lugaa da'feix zaang oc. So Luke chapter 4. So basically what I'm saying is, in Genesis, God showed how He created us, right? Our need to eat, to fill ourselves up, our need to rule over, right? To be, you know, the biggest and the best. And then the third one is how He recognized us, right? We can probably say identity, and we can say, you know, when it turns into sin, we look for our identity outside of God, right? We try to get our community to make us feel good by recognizing us, right? When you walk into a room, you get pretty pissed if not everybody welcomes you or calls you by your name. You know, where we start to do different things to make ourselves feel good about ourselves. We can say what, Michael Jordan, when he was really good at basketball, he got bored. What did he do? He quit. He retired, and what did he do? Baseball. He did baseball. Didn't work out so well. So he came back to basketball. And now that he's done and he's retired, you still gotta be the best. So he went and bought the Charlotte basketball, Charlotte, was it Charlotte Bobcats? Anyway, I think he sold it. And now he's gonna focus on his Jordan brand. You see, it never stops. The world needs to know I'm the best. Money is never enough, right? You just keep going. You just can't help it. That's what happens when sin takes over. You just, right, you just, you know, appetite, nyanc hopv nyei jauv. Yaac haih ndo wuov, da'faanh mbuo bun zuiz gunv duqv lauh naaiv, nyanc hopv naaiv, nyanc zungv zungv nyanc lorqc, nzauv nyei mueiz duqv seix lorqc, sui yaac duqv maaih, gang yaac duqv maaih, bored mi'aqv. When we try eating all drugs, right? Then it turns that way. Hnyouv mv gai, zuiz naaic hnangv nor. Right? So there's three areas in Genesis that that's how God created us. And in those three areas is how you're gonna struggle on earth, because sin is still here. Okay? So I'm just trying to get you guys to kind of understand how God kind of made you, which also shows that that's kind of how God is. Okay, so, okay, mbuo buatc yiem Genesis, mbuo buatc yiem Old Testament, New Testament ni. Loz-ngaengc waac se duqv yiem ndo wuov Genesis yietv bieqc siang nzunc naaiv ndo wuov, mbuo duqv mangc dangh naaiv Saadaan hnangv haaix nor seix Yesu oc. Mbuo mangc dangh naaiv nzunc naaiv, mbuo ndo wuov, mbuo nzunc ndo wuov dingh naaiv mv bei. Okay, Lugaa oc. Da'feix zaang, Luke chapter 4. We're gonna start verse, I think it's verse 14. This is where Satan tempts Jesus. Some people, you know, the temptation of Jesus. Naaiv wuov Saadaan wuov seix Yesu nyei ziangh hoc oc. Yeah, chapter 4. Okay, yeah. Chapter 4, verse 1 oc. Da'yietv yiemc. Yesu mingh Jor^ndaen, Jor^ndaen Nzonx. Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Okay. Bun mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov, Saadaan duqv seix ninh nyei ziangh hoc ninh se mv zeiz ninh ganh hnangv. Ninh yaac maaih wuov Singx Lingh. Mbuo duqv buangh seix hnyouv nyei sic bun mbuo mv dungx la'kuqv gorngv se zeiz mbuo ganh hnangv oc. Singx Lingh yaac dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang 40 hnoi. Da'faam yiemc. Mienv nyei hungh ziouc gorngv mbuox ninh, ziouc gorngv mbuox Yesu. Naaiv yaac gorngv se ndo wuov 40 hnoi 40 muonz se Yesu duqv nyanc hnyouv oc, se ninh hnyouv sie. Aengx bun mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan seix mbuo nyei ziangh hoc naaiv, dongh mbuo mau qiex kouv qiex nyei ziangh hoc wuov oc. Ninh zingh hnangv nor. Mbuo caux mbuo nyei ndo wuov auv nqox yietv nzaeng domh jaax nzunc naaiv, mv nzunc Saadaan bieqc aqv. Zoux mingh oc, guangc aqv. Mingh lorz ganh dauh. Dauh naaiv waaic mi'aqv. Zorc duqv. Mbuo yaac la'kuqv gorngv mbuo baac waaic caux duqv oc. Ninh maaih zingh nyei oc. So, Yesu naaiv ninh wuov mau jiex, kouv jiex nyei dorngx aqv. 40 hnoi qiex mingh lorqc. Ndo wuov Saadaan gorngv, ok, mv zuqc mbuo daaih nduov nyei oc, weic zuqc wuov Yesu longx nyei, henv nyei, nzang nyei ziangh hoc, mv baac ninh mingh wuov nyei maah. Ok. Da'faam yiemc. Mienv nyei hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv norm la'bieiv benx njuov daaih maah! Ni, seix yiem haaix nyanc hopv nyei jauv? Orqc, mbuo duqv buatc nyei orqc. Ok. Da'nyeic nyungc aah, yiem, mbuo mangc, Yesu maaih ninh nyei dau nyei lorqc, mv baac mbuo mv oix bieqc naaiv, dieh nzunc daaih. Da'hmz yiemc wuov, mbuo aengx jiex jienv oc. Mienv nyei hungh aengx dorh ninh faaux norm dorngx hlang nyei, ziouc Zorqv baamh gen nyei maanc guoqv hinc zuotv njapc dang bun ninh mangc oc. Njapc dang. Hnangv deix dien mbuo janx waac naaiv, vision fai yietv flash daaih bun mbuo duqv buatc nzengc lungh ndiev oc. Ninh hnangv haaix nor? 9 yiemc. Naaiv yietc zungv nyei lingc caux naaiv deix norm-norm guoqv nyei zingh zoih, yie jiu bun meih, weic zuqc naaiv deix yietc zungv nyei, naaiv deix yietc zungv se wuov jiu bun yie mi'aqv. Zungv gorngv-baeqc oc, mingh laaic nyei. Yie oix bun haaix dauh se sueih yie bun aqv. Se gorngv meih baaix yie, naaiv deix yietc zungv benx meih nyei nzengc. Naaiv se hnangv haaix nor? Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih gunv lungh ndiev liuc leiz nyei oc. Saadaan zorqv daaih zoux benx gunv hnangv, mv deix yietc zungv benx meih nyei nzengc. Wuov, yie baac caux faam wuov nyei cuotv dorn ninh naaic yie, meih mv zoux gong lauh aqv. Next year, kindergarten meih duqv zoux gong lorqc naaiv. Yie nyei nyaah yie oix siou. 3, 4, 5 hnyangx siou, mangc meih nyei nyanc hnangv. Nyei yie siou nzengc. Oix maaiz 1 acre ndau. Jangv dingc aqv. Duqv hnangv, mbuo maaih mv nyungc hnyouv, Tin-Hungh zinh ndaangc bun mbuo oix dorh daaih liuc leiz baamh gen, oix liuc leiz mbuo nyei fu'jueiv, hmuangv doic, caux doic, mv baac yietv zuiz bieqc daaih naaiv, oix gunv hnangv, oix maaih camv, aqc nyei oc, aqc nyei. Se bun mbuo zuqc zanc-zanc wuov jangx jienv gorngv Yesu ninh nzuonx mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc wuov, ninh nyei sai-gorx naaic ninh, ninh haiz ninh gorngv yie mingh tin-dorngh, o, mingh naaic zuqc nyei, yie naaiv caux yie mbuo, ninh gorngv, no, yie mingh wuov mbenc dorngx bun meih mbuo. Mbuo maaih dorngx oc. Yie bieqc taux tin-dorngh ninh ziouc bun yie 2 acres. Camv haic naaic, maaih gong camv aqv. Oix mauv camv aqv. Okay, anyway. See, ninh hnangv nor bun mbuo, Saadaan hnangv haaix nor seix ninh. Yietc zungv yie bun nzengc meih daaih meih baac yie oc. See oc. Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo, ninh hnangv nor seix mbuo. Right nyei oc. Yie nziex zuqc call nyei die, nyei die ninh zoux wuov poem wuov. I figured out a rhyme. Okay. Da'faam nyungc. Okay. Verse 9 oc. So Luke 4, verse 9. Okay, Lugaa 4 zaang, mv nzunc mbuo mangc wuov, 9 yiemc. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov. Yiem wuov Ye^lu^saa^lem domh temple oc, bun mbuo nor mbuo nziex faan daaih hnangv wuov church nor, mv baac se dongh longc jienv qiex hlo hlang jiex wuov nyei dorngx wuov, yiem ninh mbuo naaic buoqc zaangc wuov Tin-Hungh oc. Bun ninh yiem hlang jiex wuov norm dorngx. Hlang jiex wuov norm dorngx naaiv nzengc-nzengc biauv naaic hnangv nor. Mangc gaax ninh mbuo souv jienv daaih nyei nqorngv-famv hnangv naaic hnangv oc. Bun ninh yiem hlang jiex wuov norm dorngx gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei Dorn nor, seix ninh oc. Se gorngv yie benx Tin-Hungh nyei dorn, hnangv nor gorngv mbuo, yiem naaiv biu njiec aqv. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh beu jienv, goux jienv meih oc. Bou jienv meih. Okay? So, wuov mbuo mangc ndaangc yiem wuov Genesis Tin Deic Douh wuov oc, mbuo duqv buatc hnangv haaix nor, Tin-Hungh buang waac mbuo oc, ninh duqv zieqv mbuo mi'aqv. Mv baac naaiv Saadaan seix Yesu se bun lungh ndiev duqv zieqv meih. Hnangv haaix nor duqv zieqv? Weic zuqc da'faanh meih biu njiec nor, okay, hnangv deix wuov maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv, lauh daaih, nzauh lauh daaih, depression daaih, lauh cong-mengh naaiv, haih benx wuov suicidal, oix wuov zorqv ninh ganh nyei maengc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo zorqv nyei maengc, ninh mbuo se mingh wuov bridge fai, you say bridge? Jouh. Se ninh mbuo mingh dorngx hlang nyei daaih, mv nzunc maaih helicopter, oh my goodness, there's someone about to jump, right? Yietc zungv duqv mangc nzengc, oh my gosh, he's gonna jump, okay? Meih faaux naaic temple hlang jiex nyei dorngx naaic, yietc zungv duqv buatc, o, naaic maaih dauh lov yiem wuov guaix naaic, haaix dauh ganh faaux naaic, o, gamh nziex nor naaic, yietc zungv mangc nzengc aqv. Laaix Saadaan ninh hnangv nor gorngv, meih biu njiec liuz nor yietc zungv duqv buatc aqv. Mv baac ninh mbuo yaac aengx duqv buatc haaix nyungc? Ninh mbuo yaac aengx duqv buatc Tin-Hungh paaiv nyei fin-mienh daaih njoux beu jienv. Yietv aav lamh taux ga'ndiev zungv buatc daic aqv. Fin-mienh daaih njoux meih, lungh ndiev yietc zungv duqv buatc, zungv duqv buatc fin-mienh daaih njoux meih nyei aqv. Mbuo duqv buatc liuz nor, o, meih famous aqv, nzunc aqv, ndaam dingc aqv. Oix nyienz keyboard, oix nyienz guitar, baaux nzung daaih kuh muangx nyei bun yietc zungv mienh duqv buatc meih, no problem, there's no need for that. Jump down, angels come save you, done. Everybody duqv hiuv gorngv meih gengh longc jienv jiex dauh oc. Bun lungh ndiev duqv zieqv meih aqv, mv qiemx zuqc Tin-Hungh zieqv meih aqv. Sic, yie hnyouv zungv tiux aqv, weic zuqc Saadaan naaic ninh guai dingc aqv. Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo naaic ninh oix hnangv haaix nor daaih nduov mbuo. So, ninh nyei doz naaiv, yie mv bieqc aqv, weic zuqc yie bieqc duqv baac naaiv blatc camv cong-mengh. Nduov wuov, bun mbuo, nduov wuov, yiem ih hnoi caux mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc naaiv, nduov wuov, take time daaih mangc dien naaiv Ging-Sou, mangc dien ninh nyei waac, weic zuqc yie hnangv nor porv mengh naaiv siepv deix dien nyei oc. Mv baac bun mbuo duqv manc-manc mangc deix. Yiem nduov wuov Genesis 1 ninh yaac gorngv nzunc, Genesis 2 ninh yaac gorngv nzunc. Nyanc hopv nyei liuc leiz naaiv lungh ndiev caux ninh zieqv mbuo nyei wuov, ninh hnangv nor zoux daaih aqv. Mbuo nyanc hopv nyei nyungc-nyungc aqv, yiem ninh daaih liuz nor mbuo healthy aqv. Hnangv nor nduov wuov se ninh hnangv nor zeix daaih. Mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv, yaac yiem siang-waac wuov, Lugaa 4 zaang yiem Yesu naaiv, se weic zuqc ninh hnangv nor zeix mbuo, Saadaan se oix hnangv nor ging borqc mbuo oc. Ih ndorm naaiv se oix bun meih mbuo duqv buatc deix dien gorngv mbuo mienh, mbuo baamh mienh, mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, se Tin-Hungh yaac hnangv nor oc. Yaac bun mbuo yaac hiuv duqv gorngv tin-dorngh se mv baac hnangv nor. Mv maaih camv gorngv lorqc. Dauh maaih naaic, how about God created us in Genesis 1 and 2? There's the part where we eat, and there's the part where we got to take care of the earth, and then there's also the part where God acknowledges us. And that's in Genesis 1 and 2, but it also shows up in Christ. Okay? It also just shows up in Jesus in Luke chapter 4. I think, like, Matthew and Mark also has the temptation of Jesus too. You guys can go look up there. So I'm gonna stop here. Between now and the next time, I think this is pretty heavy, but you guys can take your time and go back to take a look at some of these things, to really connect the dots. Yeah, yie gorngv nyei horqc naaiv. Okay, laengz zingh. Buatc dauh siang mienh nor, ninh heuc Dorn Fin, mbuo gengh buatc jiex mingh. Laengz zingh, laengz zingh ninh gorngv duqv longx haic. Hnangv naaiv yie mv maaih nyei waac gorngv lorh yie maaih, mv baac maaih joux yie oix gorngv mbuox meih mbuo yietc zungv muoz-doic, jiu-baang doic. Liuz nor mbuo biux norm hnyangx, mbuo zuqc qiemx mbuo dauh mienh. Mv daan mbuo dauh qiemx camv nyei, mv baac da'yietv jienv jiex se mbuo dauh, mbuo nyei mienh gox, caux buang-buoz mienh, buang-buoz mienh, i dauh buang-buoz, se chairman caux vice chairman caux speaker, mbuo qiemx zuqc deix buo dauh jiex norm hnyangx. Hnangv naaiv mbuo jiu-baang doic, mbuo mangc jienv ndaangc, mbuo ginv jienv ndaangc, hnyouv caux Tin-Hungh gorngv jienv ndaangc, tov Tin-Hungh daux gaux mbuox jienv Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc deix buo dauh gengh jienv nyei. Meih mbuo zuqc yietc zungv jiu-baang doic tengx jienv daux gaux mbuox Tin-Hungh. Yie mbuo dongh louz deix nor, yie mbuo nzengc mi'aqv. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc wuov 12 hlaax. Mv baac mbuo qiemx zuqc liuz norm hnyangx nor, mbuo zuqc ginv deix buo dauh jangx jienv oc, mbuo jangx jienv daux gaux mbuox Tin-Hungh. Mbuo ganh yaac samx jienv mangc jienv haaix dauh buatc gengh haih benx duqv zoux mbuo nyei mienh gox dauh nor, mbuo dingc hnyouv daux gaux mbuox Tin-Hungh oc. Yie mbuo zuqc longc dauh fai longc dauh ni daux gaux ndaangc mbuox Tin-Hungh buo hlaax nyieqc oc. Mv nangc naaic buo hlaax lorqc, yie gorngv duqv zaih. Hnangv naaic mbuo jaa jienv gorngv taux buo hlaax. Mv baac se bieqc wuov norm hnyangx nor, mbuo daaih zuqc gengh, zuqc aengx longc jienv mienh deix buo dauh. Mv daan buo dauh oc, zuqc maaih camv nyei, maaih 10 lengh dauh, mbuo daaih haih goux jienv jiu-baang, haih maaih qaqv, haih faaux jienv maaih zoux gong jiex mingh daaih mbuo maaih lamh caengx jienv haih tengx doic. Nor laengz zingh oc, yie gorngv deix mbuo naaiv jangx jienv oc, mbuo yietc zungv nor tengx jienv. Laengz zingh mbuo gorngv cuotv nyei kuv fienx, cuotv nyei fienx, laengz zingh mbuo buonv leiz-baaix oc. Yie tov wuov maaih mbuo maaih i dauh oc, oix baaux nzung bun mbuo muangx ceng Tin-Hungh. Yie da'yietv dauh yie tov wuov Meix Wangh oc, yiem nyei gorngv. Yie ganh yie se zuiz-mienh oc, yie ganh sienx Ziouv yaac haiz kouv, yie mv hiuv Ziouv, mv baac yie sienx Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Zoux yie yietc hnoi jiex hnoi duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Za'gengh yie baaux nzung se gorngv taux gorngv Ziouv Yesu nyei cun-gaeng mbiauz yaangh nzengc nor oc. Mv baac gong mienh zoqc haic, mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh mbuo juangc jienv zungv tov Ziouv paaiv ninh gong-mienh daaih caux jienv mbuo siou ninh nyei gaeng-zuangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mbiauz yaangh nzengc mbuo zuqc gan jienv siou, mv baac gong-mienh za'gengh zoqc haic. Lomh nzoih tov Ziouv paaiv gong-mienh daaih tengx mbuo siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mienh camv haic zuqc Saadaan gunv jienv, maiv oix bun hiuv Yesu nyei njoux en. Nzauh heix mienh maiv haih duqv njoux, korv-lienh mienh ziouc mingh zunh kuv fienx. Maaih mienh camv haic hnangv yungz dingh laaix, hieh zien daaih oix mietc nzengc ninh mbuo. Yiem seix zaangc zoux mauv ndau kangv, haaix dauh sienx Yesu duqv dienx youh. Yesu siev liuz maengc zuov mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc siev maengc weic ganh dauh. Dorh ziouc nyei hiuv en mingh zunc, mienh goiv hnyouv sienx duqv yietc liuz maengc. Ziouc paaiv mbuo torngv zoux ninh nyei gong. maengc diev dorng, Singx Lingh jiex wuonh leiz, zoux zorng-zengx tengx mienh haih duqv njoux. Laengz zingh oc, taux ndortv dorngx, laengz zingh Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv yaac jaa cong-mengh ga'naaiv. At the moment, may I have Tiffany, please? Thank you. Diuh nzung se gorngv taux wuov maengc yiem baamh gen oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc gouv, maaih nzauh, mv baac da'faanh mbuo longc nzengc hnyouv sienx Ziouv, gan Ziouv nor, maaih haaix duqv njien-youh, Ziouv ceix bun. liuz. Mbuo gorx-youz dorc-muoc, se gorngv mbuo maaih ndorm mbuo bieqc gaengh wuov maaih norm program nor, mbuo gaengh jienv naaiv jiex oc. Mbuo nyei program liuz hnangv mbuo guon jienv naaiv jiex nor, mbuo maaih mborqv jouh nyei kuatc oc. Se yie gaengh jienv naaiv jiex sieqv nor, mbuo gorngv jiex nyei. Aav dangh mbuo guon jienv leiz-baaix dorngh, gorngv mbuo eix duqv nor, ninh wuov food pantry mangc gaax mbuo eix duqv nor, mbuo zorqv oc, mbuo koi nyei oc. Liuz yaac mbuo siou jiex naaiv eiv mingh nor, naaiv gorngv maaih mborqv exercise nyei, yie naaiv nyiemz mborqv wuov badminton fai mborqv jouh duqv nyei, yie naaiv gorngv mbuo eix duqv nor. Mbuo daaih zoux leiz-baaix mbuo heuc duqv nzuonx mingh yienc liuz daaih nqaang daaih duqv exercise koi, aav dangh mbuo koi gorngv maaih nyei. Ok. Liuz mbuo yaac naaiv maaih dorh jienv naaiv mbuo zeiv nzuonx ninh maaih naaiv mbuo maaih buo dauh dorngx mbuo daux gaux, mbuo zorngv jiex mbuo zuqc coc maaih jorm nangx nitv jiex zuqc nor, tov naaiv buo dauh dorngx mbuo tengx daux gaux maaih mbuo mbuox maaih jienv telephone number nyei. Mv baac gunv mbuo daux gaux coc naaic mbuo longc wuov Zoom, maaih Zoom number password la'haic nyei naaiv, ok. Maaih se gorngv mbuo dorh jienv nzuonx nor mbuo jiex zuqc zorng, jiex zuqc coc nor mbuo duqv longc. Yaac fih hnangv nyei, mbuo taux gorngv mbuo jiu-baang hmuangx doic mbuo naaiv maaih hoqc Ging-Sou fai ni hoqc Tin-Hungh nyei njaaux doz. Taux naaiv every Sunday oc, dangc sin mbuo zoux leiz-baaix, mbuo zoux leiz-baaix koi zoux leiz-baaix se sipv mong kengh oc. Mv baac naaiv hoqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou naaiv, hoqc Tin-Hungh nyei waac doz naaiv, lungh ndorm nziouv nyei 9 mong dangc sin mbuo hoqc Ging-Sou nor, mbuo hoqc zoux leiz-baaix nor mbuo dorh jienv Ging-Sou ni, daaih taux naaiv hoqc Ging-Sou fai hoqc doz. 9 o'clock, okay, every Sunday prior to worship. Either in this room behind here or in the garden room, which is the old Legion room. Jiex mingh, aav dangh mbuo guon jienv naaiv baaix dorngh mbuo maaih deix bingc naaiv dauh naaiv exercise oc. Mv baac mv gunv mbuo yaac maaih membership class nyei oc. Dangh dauh wuov mbuo sienx daaih lauh ni, gaengh benx, mv baac daaih naaiv cuotv norm cuotv lauh fai eix duqv nor, hiuv duqv camv ni, oix zoux member ni, mbuo maaih membership class nyei. Maaih fin-saeng, mbuo fin-saeng maaih naaiv horqc gorx mbuo, mbuo gorngv tengx taux naaiv mbuo nyei covenant nyei background, mbuo nyei gorn hnangv nor daaih ni, liuz youc mbuo eix duqv nor sign up zoux membership oc. Liuz nor ih zanc mv maaih form, mv baac mv gunv naaiv se gorngv mbuo eix duqv nyei nor, dangh mingh membership class wuov norm fin-saeng gorngv ninh mbuo maaih form nyei, liuz nor mbuo fill fai sign form nor mbuo gorngv maaih nyei nor. Okay. Jiex mingh, naaic se ih hnoi 24 liuz, 29, mbuo September 29 mbuo maaih, September 29, October 1st, coming soon haic niaa. Coming soon haic. Se gorngv eix duqv nor, mv baac se gorngv mbuo naaiv maaih sieqv dorn wuic caux mv zeiz caux mbuo mienh maaih nyei aqv. Register duqv nyei saah? Mv baac mv maaih register aqv. Oh, okay. Naaiv gorngv mv baac naaiv register nor, ih zanc gorngv mv accept nor oc. Mv baac gorngv wuov mbuo jiu-baang hmuangx doic sieqv guanh dongh haaix dauh se zeiz dongh sign up mingh wuov, mingh mv norm wuic nor, dangh guon jienv leiz-baaix nor, mv duqv gaengh nzuonx mingh wuov ga'nyiec buangh doic gorngv taux transportation nyei jauv laaix. Okay, hnangv nor mingh hnangv nor yiem nyei dorngx naaiv dangh buangh doic ga'nyiec. Okay, dongh dangh mingh wuov deix wuov register wuov deix. Mv baac gorngv aengx new register nor, mbuo ih zanc naaiv fin-saeng, goiv ziouc fin-saeng gorngv mbuo mv zoux nor, stop nyei. Gorngv taux wuov register ziangx wuov deix hnangv. Liuz, coming Sunday, October 1st oc, coming Sunday naaiv mbuo zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo zoux leiz-baaix, guon jienv leiz-baaix mbuo maaih koi wuic nyei, mbuo zanc mbuo norm mbuo ganh naaiv jiu-baang hmuangx doic mbuo maaih koi wuic nyei, October 1st, after church guon jienv mbuo leiz-baaix guon jienv mbuo maaih koi wuic nyei. Liouc jienv hnyouv, liouc jienv ziangh hoc caux mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc idea ni, maaih haaix nyungc knowledge ni, mbuo oix daaih share, daaih zorc bung ni, zorc jaa njiec ni, zorc cuotv ni taux hnoi mbuo gapv jienv hnyouv gapv jiex naaiv gorngv taux deix jauv. Liuz October 1st oc, naaiv coming Sunday dongh naaic koi wuic. October 15, เดือน 10 วันที่ 15 mbuo zoux leiz-baaix, yaac aengx maaih gorn hnyouv guanh caux mbuo zoux leiz-baaix naaiv October 15. Liuz mbuo maaih potluck nyei, Ok, weic zuqc sipv hnaangx hnoi deix sipv, mbuo dorh jienv maaih hnyouv oix share ni, lai hnaangx ni, mbuo mv nyungc mbuo oix share caux mbuo jiu-baang hmuangv doic nor, dorh jienv daaih share, mbuo zoux leiz-baaix mbuo aengx nyanc hnaangx naaiv, ok? October 15. Norm jienv guanh haaix dauh eix mingh nor bun mbuox wuov gorngv Ziouv fin-saeng oc. Aengx ninh fiev jienv mbuox nor, ninh mbuo fungx mingh wuov, ih zanc gorngv naaiv wuov First Baptist Church naaiv oc, register jienv naaiv mingh nyei mienh nyei naaic, la'nyeic zinh ndorm naaic, ndorm haaix hnangv gaax gorngv mbuo naaiv church tengx bun norm baeqv tengx pay. Liuz nor, haih mingh nyei maaih ziangh hoc mingh nor gunv mingh duqv faix hnyouv naaiv church tengx pay naaic nyeic zinh ndorm naaic. Ok, mbuo ganh zuqc mingh hnangv. Maybe nor, horpc zuqc mingh naaic nor maybe hnangv gaux gu'nyuoz zungv zuqc tengx nyei saah. Mv baac mv gunv naaiv hiuv for sure naaic nyeic zinh ndorm naaic church tengx pay. Mbuo ziouc guanh maaih ziangh hoc naaic gunv mingh hoqc, gunv mingh gapv doic, maaih baengh orn nyei hoqc Tin-Hungh nyei doz nyei. Ok, laengz zingh oc. Nyungc se naaiv zeiv nyei gorngv nor maaih mbuo naaiv nor, laengz zingh oc. O, gorngv ziangx, gorngv ziangx oc, naaiv mv yienc gan, ndorm a'jang mbuo bun fienx daaih gorngv October 5, เดือน 10 วันที่ 5, October 5th, naaiv mbuo maaih Thursday night, every Thursday night, 7 p.m. Se gorngv hnangv mbuo maaih ziangh hoc nor, bieqc Zoom, se daaih Zoom aeqv, hoqc Ging-Sou fai hoqc Tin-Hungh nyei doz fai ninh nyei njaaux. Ok, we're starting naaiv October 5 oc, เดือน 10 วันที่ 5 naaiv Thursday, every Thursday, 7 โมง m'jangc guanh sieqv guanh daaih juangc norm Zoom aqv. Ok, mbuo longc Zoom aqv. Ok, nyei nor, dongh longc Zoom mbuo longc wuov lorqc. 7 โมง every Thursday night, m'jangc guanh sieqv guanh juangc norm Zoom aqv. Mbuo jiex daaih wuov nor, mbuo m'jangc maaih m'jangc sieqv maaih sieqv nyei, mv zuqc mbuo zorc jienv m'jangc sieqv juangc norm Zoom. Ok, 7 โมง. All right, thank you. Njoux zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv mienh muoz-doic mbuo a'jang gan juangc jienv Ging-Sou aqv, dongh wuov mbuo nyei m'jangc dorn guanh wuov. Naaiv mv zuqc naaiv mbuo m'jangc sieqv, m'jangc dorn, m'jangc sieqv dorn juangc jienv oc. Ok, laengz zingh mbuo nyei Michael fin-saeng tengx taan Ziouv nyei doz, zingh mbuo gorngv duqv, gorngv duqv maaih leiz longx nyei oc. Bun mbuo mangc taux gorngv Tin Deic Douh Tin-Hungh zeix daaih nyei jiez gorn zeix nyei maanc muotc, mbuo zuqc hnyangx buangv lungh ndiev. Ninh bun lungh ndiev nyei ga'naaiv heuc mbuo fai buang waac mbuo zuqc wuov gunv, gunv se goux. Ninh gorngv taux norm dorngx nyei jaax zuqc mbuo, naaiv Meiv Guoqv Janx naaiv ninh mbuo za'gengh maaih nyungc ga'naaiv ninh mbuo goux duqv longx haic. Hnangv yie mbuo deic-bung wuov nor, mbuo daaux longc buonv orv fai mingh mbuo mingh ndau wuov lorz lai-coix biouv laaix deix naaic, njiec ndoqv zorqv njaaux laaix naaic, mbuo mv buatc hnangv, mbuo buatc naaiv daaih zorqv taux nzengc. Ndiangx naaic maaih, hnangv zungv ndiangx ziangh duqv biouv, yaac mbuo mingh mv haih baamz taux zorqv nor, mbuo daaih za'naaic goix goix mi'aqv, daaih njiec nzengc ziangx aqv. Mv baac mv baac naaiv Meiv Guoqv Janx naaic ninh mbuo goux nor za'gengh haih goux, ninh mbuo gengh haih gunv. Hnangv norm ziangh hoc mbuo mbatc duqv nyungc mbiauz fai mingh faaux longc buonv duqv nyungc orv, mbuo yaac yietc dauh mienh horpc zuqc maaih jienv leiz-bieqc duqv mbu'ziex hnangv. Mbuo ei jienv naaic leiz-bieqc mingh nor, mbuo yietc baan jiex mingh ganh baan taux mbuo fu'jueiv buangh bun, aengx haih duqv buatc m'deix wuov lomc zaangc nyei saeng-kuv ga'naaiv fai ndoqv nyei mbiauz laaix. Hnangv wuov, za'gengh maaih a'leiz haih gunv duqv longx aqv. Mv baac mbuo Iu-Mienh jangx gorngv taux norm dorngx, mbuo mv haih gunv, mbuo daaih mv buatc hnangv, gorngv buatc nor mbuo daaih zorqv taux nzengc. Ninh heuc mbuo gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo nyanc duqv nzengc, mv baac mbuo buatc Aa^ndam mbuo, ninh mbuo zengc yietc zungh wuov zungh ndiangx, Tin-Hungh haic mbuo mv duqv nyanc, mv baac ninh mbuo zuqc nyanc. Ninh mbuo aengx bun mbuo mangc aqv naaic, ninh daaih taux siang Ging-Sou, dongh Ziouv Yesu daaih baamh gen nyei ziangh hoc ninh zuqc seix se dongh a'jang ninh gorngv taux 40 hnoi liuz aqv, ninh mau mv henv ziouc zuqc nyanc hopv nyei ziangh hoc aqv. Mv nzunc hnoi nyanc hopv aengx daaih yiem dongh hnangv jiez gorn nyei ziangh hoc aqv. Gorngv meih Za'gengh zien Tin-Hungh nyei Dorn, meih heuc naaiv la'bieiv benx njuov daaih nyanc, mv tengx hnyouv sie maah. Daaih dorh deix jauv daaih seix. Liuz dorh dongh wuov baamh gen nyei ga'naaiv, laqv mueic nyei ga'naaiv daaih seix bun mbuo, gorngv mbuo buoqc zaangc fai mbuo baaix mbuo dauh zienh, ziouc haih duqv bun mbuo. Yaac dorh mengh dauh mengh hoc. Se gorngv meih biu gu'nguaaic ndortv njiec nor naaic, weic duqv mengh dauh nyei oc, mv daic mv mun. Saadaan dorh ziex nyungc wuov mbuo baamh mienh lorz nyei ga'naaiv daaih nduov mbuo, mbuo nyei hnyouv mbienv oc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv Michael ninh duqv taan ninh lorz maaih leiz aqv. Hnangv naaiv mbuo aav dangh baac naaiv maaih nyungc nor jang ziouc gorngv mborqv jouh. Ok, mbuo gorngv jienv daaih lauh gorngv taux membership nyei jauv. Membership se mv zeiz gorngv mbuo mv duqv hoqc liuz naaic mbuo mv benx naaiv jiu-baang mienh se mv zeiz hnangv nor. Mv baac se mbuo yiem naaiv norm dorngx mbuo hoqc duqv norm dorngx nyei jauv nyei yietc nyeic hnangv haaix nor. Mbuo yaac aengx wuov ndau mbuo nyei jiu-baang naaiv yietc hnyangx mbuo report nzunc nzuonx mbuox mbuo nyei gorn bung, mbuo nyei covenant jiu-baang gorngv, o, ih hnyangx yie mbuo mienh covenant naaiv maaih bieqc member mbu'ziex fai nor, mbuo buoqc taux ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv duqv. Weic zuqc covenant jiu-baang nor mv maaih taux camv, gorngv camv mv baac yiem 1800 wuov maaih mv norm gorn daaih. Liuz ih zanc ninh mbuo covenant jiu-baang maaih 800 lengh norm jiu-baang. Ninh mbuo liuz norm jiu-baang ninh mbuo oix hiuv duqv nyei, yietc hnyangx ninh mbuo report nzuonx bun ninh mbuo hiuv duqv taux nor. Wuov norm mbuo dongh wuov mv gaengh duqv bieqc jiex norm class fai mv gaengh duqv haiz jiex deix, mbuo bun liouh jienv ziangh hoc. Deix dauh baac naaiv mingh nor, auv ninh zoux duqv deix ga'naaiv laangz haaix, gaax maaih haaix nyungc se mbuo zoih laangz deix liuz mbuo juangc jienv hoc. Mv nzunc aqv. Yie mv duqv caux jiu-baang maa gorngv, mv baac hnamv daaih daaih kungx nyei. Mbuo yiem wuov ngaanc wuov Golden Room nor, dorh zuqc norm gengh mv dungx nor, mbuo zuqc yiem naaiv nqa'haav. Yie mbuo lomh nzoih gauh hnyouv daux gaux. Ziouv longc zaangc Diex, yie mbuo ceng taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Meih dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, yaac goux yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz zanc-zanc, norm-norm ziangh hoc yie mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Gengh laengz zingh haic Ziouv aac, weic bun yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv leiz-baaix daaih juangc jienv ceng meih, taaih meih, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh ndorm, yaac duqv haiz meih nyei bou taan meih nyei cing-nzengc nyei doz gorngv taux meih Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo daaih, yaac heuc yie mbuo maaih dorn-jueiv hnyangx buangv naaiv nyungc ndiev, yaac zeix nyungc-nyungc ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, mv maaih haaix nyungc daaih haih hnangv yie mbuo baamh mienh, weic zuqc yie mbuo meih Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei fangx zeix daaih. Hnangv naaic bun yie mbuo maaih banh zeic heuc yie mbuo gorngv oix zuqc gunv fai oix zuqc zoux baamh gen nyei ga'naaiv. Maanc nyungc lai-coix biouv meih bun yie mbuo duqv daaih nyanc yungz yie mbuo maengc. Yie mbuo yaac laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Dorh ziex Ziouv nyei en, yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux setv mueiz nyei ziangh hoc, yie mbuo oix buonv norm ziangh hoc aqv. Mv baac jangx taux mienh muoz-doic maaih deix ninh mbuo maaih baengc buonc kouv, mv duqv daaih lingc jeiv weic naaiv, weic ziou dorc ninh yiem jienv ndie-dorngh, yietc hnoi hnamv jiex hnoi corc aengx gauh longx deix, haih duqv nzuonx biauv daaih caux jienv jiu-baang doic, caux jienv hmuangv doic, duqv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac hnoi jiex hnoi yaac mv duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh nyei en ndie taux ninh yaac dorc ninh. Aengx caux maaih camv dauh nyei wuov deix ninh mbuo mv duqv daaih weic naaiv baengc dongz nyei jauv fai haaix ganh diuc jauv daaih baeng zuqc ninh mbuo, fai gong nyei jauv daaih baeng zuqc ninh mbuo, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac caux dauh dauh dongh yiem, bun ninh mbuo haih duqv qangx nzuonx daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh haic ih hnoi yiem naaiv duqv juangc jienv ceng taaih meih Ziouv Tin-Hungh yaac taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Yiem naaiv nyei haaix dauh maaih baengc, maaih buonc kouv, maaih gauh nzauh, yiem ninh mbuo hnyouv fai yiem ninh mbuo sin, O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih caux ninh mbuo dongh yiem, yaac orn hnyouv ninh mbuo. Ninh mbuo laengz zingh dorh-ziec oc. Ninh mbuo juangc jienv mbuo ceng Ziouv, caux jienv meih mbuo bun ziangh hoc naaiv daux gaux daaih, ninh mbuo yaac aengx caux jienv hoqc meih nyei yiem naaiv norm jiu-baang nyei jauv-louc hnangv haaix nor mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem, dongh mv hoqc wuov deix nzuonx, ninh mbuo bieqc cuotv mingh daaih nor, leiz-baaix mv gunv ninh mbuo haaix jienv caux ninh mbuo yiem, beu ninh mbuo, leiz-baaix hnoi maaih dorh jienv mbuo duqv hnyouv nyei, duqv zoux taux leiz-baaix daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Dongh daaih mv dauh deix yaac fih hnangv nyei, mv duqv norm hnoi norm ziangh hoc ninh mbuo bieqc nzunc daaih aengx duqv ceng Ziouv oc. Dorh-ziec mbuo buonc ziangh hoc naaiv daux gaux dengv mbuo Tin-Hungh Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. How you feel? This month. This month. I haven't seen you like whole month. I know. I went to the cruise and then came back from the cruise and then we started. Hey, this is Joseph. And this is Pastor. I haven't seen you yesterday. You got COVID from the